Khubor phi baros ka thup khubor jungi dan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta ka singi kilong. Cloud IWEI MYNSAW ndrimut bahap SUMO SHAPOH RIAT MAWLAI bypass. Daka REDINK award RHR yo DOMINIC SAVIO DIENGDOH bat TRIDIP ke MANDAL. Kring bat PYNIAPBIEJ ka SHYNGOID Christmas ha PARISH NONGPOH. Ban yo football stadium BATHYMMAI ki SAMLA ka NONGBAH TURA. Tumantang ni PYNIAPBIEJ ki Khubor ki bakambania. Kawai ka SUMO kabadon yo registration number ML0 L Khandai Saw IWEI san kalahap SHAPOH RIAT MAWLAI bypass Shillong hakamit jaka country tarik uno pra RHR. Kani ka jingja kalajah kapor kumba prashiteng menmit hakaba nyongut ki basyong hakani ka kali kentup ya unongnya kani ka SUMO kidang kiu na MAWLAI mawyong ISBT banlet charging tray jaka technology park kabadon ha sauli Karkum katulong Khubor layathu bakani ka SUMO kaladon jingthut ha ustiring bar kalit no SHAPOH RIAT. Na pedeng jong kini ki nyongut IWEI ila klat no iba tip kerteng kumikong Elben Siful Marwen katba ki ndriungut ki ba MYNSAW la penkit no sa hospital daka 108 rengkat ka jingarap lang ki pulit jong ka MAWLAI police outpost bar ka hon search and rescue team kila 1 poi syakani ka jaka pan ai jingarap yakini ki bala MYNSAW. Harian ka jingban ka klam COVID-19. Hakani ka kenti ka Mumbai Press Club. Kan yo ban penlong biang ya ka REDINK award RHR ka khusnam na ka banta ki Khubor bar ki nong tho patbet jong ka ri India. Menta ka sen ya kani ka khusnam la yo ban ra ha ka environment category TV u DOMINIC SAVIO DIENGDOH. NAKA T7 News bar u TRIDIP ke MANDAL naka The Quint naka banta ka film The Price of Saying No. How a village in Meghalaya fought against uranium mining. Hakani ka kerdan la syaban jet sangut na keleng kari bat la yo ban rai ka khusnam da kani ka film. Ya kani ka film la penmi de ka Quint bat la penbit penbiang da uba Dominic bat ka kenhon jo ka T7 News. Ki bala yo ban khur bontli ki khusnam ki day na ka BBC News. Ya kani ka program la penlong ha Mumbai ha ka country utari uno opera RHR ha NCPA Marine Drive. Kawai na kibenta ba kongsan haka jingle nyam ban rakhe bat kenmau burom ka Christmas kalong ban penkre ban penbiang ya ka SHYNGOID Christmas haman ki yeng mane la ki bahe ne ki baret khamtam lele haka balang Catholic ka SHYNGOID Christmas ka pen kenmau ya ka jingkha bar ka jingwan long breu khalung Jisu unong pen em je ki jat penreu baro haka perthei haka ni ka kenti ka PARISH NONGPOH kala penkre ya ka SHYNGOID ka ba itenat bha kabala kring bat PYNIAPBIEJ ikipat nongsong snong ka NONGPOH. Lagar kukerdo bala plipat ba ekani ka SHYNGOID usok blay Gabriel Jalong, assistant parish priest NONGPOH parish hakajindan lang MLA NONGPOH uba Mirabons im kinong yalam kiseng bhalang kinong sanchar snong kilong kumilong kpa kisamla samhoy na kibalang kibadon hakani ka snong. Saw kat saw tagamut saw po patik nak lu Abraham hadu Jisu. Ihapa ni puletnya ia kini ki jihad pateng lane ka genealogy jong Jisu. Kidon ki jai benriu ki bapher ka senam ka bapher ka bala klet ha kane ka pateng jong Jisu. Ka jinglong ka bapher ka jinglong ka babha Kajinglong bas niru ngimla bandan. Tikide jinsisya. Na kata daw ba kajinghiar pateng jong Jisu kalalong belum lang hakaportay solansa. Menteri Rangba ka Jylla konrat ke sangma rengkat bat uhmen jong u James PK sangma kila play pat ba ka football stadium kabadon hakamadan PA Sangma Sports Complex hadak dakop gre new TURA. Daga jing play kani kamadan football u konrat ula ongba kala pen urlong ka jing angnu jung kpa jung upurno e sangma u balaju thrang ban play ki
ban pli kilat ki SAMLA lengba ki madan lekai ya ka PA Sangma Sports Complex latei haka jinglut ka bala kenjo shaka shispa arpu nyau point nyau klur tengka hakani ka jaka lekai ki khna SAMLA ki laban shembenta bunjat ki jinga lekai TURA CAUNO Makas Kibrako Nga Sengshuk Rajo Rashio Atsini Commissioner Secretary Rashimangna Aganicham Atsini Track and Field Stadium Laba over 15 crores ko Nga Halo Sengshuk Aha Lapa Atsini Atsini Governor House Jego Nita Bansina Dalchipido Natsu Ya Governor House ko ba Matsudatna Nga 18.6 crores ko sanction ka aha aru bakti ja so many isepon nga Governor House ko ba matsuti Uba George B. Lingdo MLA baralit rung shaka seng All India Trinamool Congress na umroy ula pli pat ba ya kayeng dor bar BATHYMMAI hasnong umkteu haka khanyo tri uno pra kabala teling ba ka scheme CM Special Development Fund 4000 RPW hadu RPR haka jinglut ka ba kenjo shaka R.san lak tengka Hagani kasngi uba George la sampat ba ki jan kups ad kena makin yakun persha ekal air telang kaba password le air kriat haki them riboy Haga jingkran hakani kasngi pli ka yeng dor bar BATHYMMAI uba George ula ongba lengba kani ka yeng dor bar kinong yalam snong bat ki pat ba kilayo ban trei yaki kam ki jam joka snong hakarukom kaba khamba ula ongru ba ukmi lenti bakani ka snong kan yo no kloy ka Public Health Center PHC house number 1 Kayaw yadi yathit kertong kalatnem bat lungu thui hakini kisngi hakaba kirangba na kisengsan hima kikliang sem na kawe ka party shakawai pan klem da kertiang dien try ban poi shaka thong kashuki MLA house nam 4000 arphulai haka khanyo tari uno pra ka seng National People's Party NPP kala penlong ya ka jinga lang rungseng bat pediang sngoba yaki record BATHYMMAI hasnong tikri kila West Garo Hills La pediang sngoba do President of NPP Conrad K. Sangma, bat da ke NPP National General Secretary ka Metap Chandi E. Sangma, yaki rangba ki bakun thup yau MLA ka Tikri Kila Jimmy D. Sangma, yau Shongkonor ba MYNSAW Abu Tahir MANDAL, yau Co-Chairman State Planning Board Limison D. Sangma, yau rangba shnong ka Paham Panka Charabha. Menteri ula thongru yau mau nong rim joka yeng dorbar nakabenta ka jaj benreu rabha hakate kashnong. Pa gawbrang loskorang kasarang mi magpa phagpa jongada nobirang tintang mancanga nasma sakandu mthela mana yan skangpa changna tigla area o political party ni gita NPP ni gita meeting go wa chengenga tintang mancana nasma sakandigo ya meeting ona sokpani nanga angi ska thonggemuk chirum chakchwa aro sakandigon mthela lage tintang mancha ke paham area ni tentang manca raba komutirangna blongin kusini onga maina ya paham songjel mausa ya paham songosa dalo NPP party ni kata dalo meeting ko start khainga abachenga बहुत লাকি আছে পাহামের আমাদের রাবা কমিউনিটির মানুষগুলোর জন্য क्योंकि আজির থেকে স্টার্ট হয়ে আছে ইয়ার পারা পাহামের পারা হে এনপিপি পার্টির মিটিংটা স্টার্ট করে আছে তার জন্য বহুত মানে আপনারা বহুত ভাগ্যবালা বহুত লাকি আছে যাই হোক আজি আপনারা সবে জানে আজি আমাদের চিফ মিনিস্টার এটুনিয়া দুইবার হয়ে আছে আমাদের পাহামত মিটিং করা প্রোগ্রামটা দুইবার হয়ে আছে আগত আমরা গভর্নমেন্ট সাইটর পর আমরা ফোকাস প্রোগ্রাম মিটিং আসলো এবারটা আমরা পলিটিক্যাল পার্টির পারা আমরা মিটিং হয়ে আছে তার জন্য আজি আমার বহুত খুশির দিন আরো ডাঙর দিন আছে Barang itu ki khubor nglapoy sa kabakot tar hadu bangin de syambiang khublay sibon